Halo bro, sebelum menonton video ini jangan lupa like, comment, and subscribe ya. Oke, saya akan membahas tentang bagaimana cara membuat tusuk sate dengan mesin dari Yamaha Teknik, yaitu mesin irat double pembulat keluar 4 lidi. Oke, yang pertama, mesin ini berfungsi sebagai dua fungsi proses mesin, yaitu satu bagian kanan untuk mesin irat. Iratnya bisa keluar 4 lembar juga, hasil rata depan dan juga belakang. Mesin ini selain untuk irat, nanti bagian kiri untuk pembuatnya. Oke, lihat gini hasilnya dari mesin iratan. Oke, ini adalah bambu setelah dibelah kotak-kotak ya, dimasukkan mesin irat. Setelah jadi tipis-tipis banyak, kita masuk ke pembulatnya. Oke, ini dia. Nah, sekali masuk sudah keluar 4 lidi bulat halus depan belakang. Oke, kita coba demo agak cepat. Mesin ini sangat membantu untuk meringankan produksi tusuk sate karena mempercepat produksi juga, dan juga mesin ini bisa kerja kanan kiri bareng, jadi kuat, tidak ada kendala sama sekali. Bisa kerja untuk irat sama pembulatnya bareng ya. Oke, kita lihat hasilnya. Mesin ini sangat cepat sekali, sebentar saja sudah dapat segitu ya. Oke, ini dia. Ini dari depan ya, dari samping, dari belakang juga tampak halus dan juga bulat. Oke, cukup mudah sekali. Seperti itulah untuk proses pembulatan eh, tusuk sate ya, bro. Oke, ini dari bengkel Yamaha Teknik, alamat di Desa Poncol, Kabupaten Magetan, Jawa Timur. Oke, terima kasih sudah menonton video ini.